Kau tagak ya? Tagak, tagak, Bang. Yo, kadang kau kan lari-lari je siko, Bang. Apo yang partamo tadi, sia yang manyampaikan kabahagiaan dunia sampai ka akhirat, yaitu pasang lidah manyabuik namo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kabanyakan urang kini ko, yaitu ndak pasang lidah manyabuik namo Allah doh, tapi manyabuik namo urang lain. Siko dah ado, siko ko. Siko ko urang santiang-santiang aja ko.